الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا ورحمنا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشريعة والأحكام، وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والحكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة ولجميع المؤمنين والمؤمنات كلهم إخوانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأقيم الصلاة، وإيتاء الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يجب على والدين أن يتعلم ولده بمعرفة الله ورسول الله وشريعة الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: علموا أولادكم لزمانهم غير زمانكم، لأنهم يعيشون في زمانهم غير زمانكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام، وبالجهل موات الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير البيت بيت فيه اليتيم يكرمه، وسوء البيت بيت فيه اليتيم يسوءه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Jadi, sebelum kita mulai, untuk leubeh berkah acara geutanyoe nibak malam nyoe, nibak uroe nyoe, geulantoe talakée izin bak ureuëng chik tanyoe, bak abu tanyoe, tapeugét acara bak almarhum abu, meunyoe geutanyoe kheun abu di Teunere, dan juga segenap para guru-gurée, gurée-gurée geutanyoe nyang ka almarhum, maka inoe sama-sama geutanyoe baca Ummul Al-Quran, tabaca Fatihah meusigoe trok, dan juga bék tuwoe teuh, tahadiahkan pahala nyoe kepada bandum ureuëng chik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, ataupun nyang mantong na sajan geutanyoe nyang ka neuwoe beuneupeuampon desya lé Allah, beuneugantoe deungon syeuruga di alam barzakh, nyang mantong na beuneubri keuseuhatan oleh Allah supaya bisa beribadah. Ureuëng chik geutanyoe nyang awai na keusalahan, seumoga beuneubantu lé Allah untuk neupeubeutôi sisa udeb, taubat daripada maksiat, masuk di dalam perbuatan taat. Dan kepada mandum muslimin muslimat umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe, baik nyang ka neuwoe bak Allah ataupun nyang mantong na sajan geutanyoe. Saboh teuk, sama-sama cit geutanyoe taniet tahadiahkan pahala nyoe kepada Al-Mukarram, ureuëng chik geutanyoe, mursyid geutanyoe, Abu di Mudi, nyoe teungoh dina nanggroe Malaysia siat, neutamong u rumoh sakét, baroesa neutamong, baroe Abu ka dalam ruang operasi, karena mata kurang sehat. Meudoa bak Allah, dan doa nyang tanyoe baca, nyang geutanyoe kirém, beubagaih puléh neubri lé Allah, beuneubri keuseuhatan nyang sempurna, beubagaih meurumpok ubat, supaya ngat bagaih neuriwang u teumpat, ngat jeuet geupeurunoe geutanyoe deungon ileumèe agama. Meunan cit keupada gurèe-gurèe tanyoe nyang laén nyang ka tuha-tuha, Abu di Kuta, Abu di Lamkawi, Ayah di Jaleue, dan gurèe-gurèe tanyoe nyang laén, seumoga mandum beuneubri peurlindungan lé Allah, beuneubri keuseuhatan, beuneubri keukuatan untuk sama-sama geupeurunoe geutanyoe nyang geutanyoe sangat butuh keupada bimbingan para gurèe-gurèe nyan. Sabab meunyo hana gurèe agama dalam udép geutanyoe, maka adak udép geuanggap geutanyoe fana, maknanya tidak berfaedah udép di dunia, apalagi singoh uroe akhirat. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين. وإلى روح أهل طريقته وأهل سلسلته أهل طريقته وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى حضرة من أجازنا أهل طريقته وأصوله وفروعه يا رب العالمين. وإلى روح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا وأوصينا بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى روح عبدك الجليل أبو حاجي محمد وأصوله وفروعه يا رب العالمين، وإلى حضرة شيخنا ومشايخنا شيخ أبو مودي، أبو حسن البصري بن حاجي كاديم، وأبو عثمان علي بن عثمان، وأبو عثمان بن علي Kuta Krueng، وأصوله وفروعه، وإلى حضرة شيخنا ومشايخنا أينما كانوا وكان كائنا في منك يا رب العالمين. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Yang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama, yang pertama, Abi Nas, dan selanjutnya Kepada abi geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang mulia nyoe beserta keluarga, dan kepada mandum keluarga besar almarhum abu geutanyoe, semoga bandum gurée-gurée geutanyoe dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, beuneubri keukuatan lé Allah, khususnya kepada abi di sinoe, untuk terus bisa bekerja, berjuang tanpa ada rasa lelah dan bosan, sebagaimana yang ka lheueh neusampaikan bunoe. Kita tidak mengharap apapun, kita tidak melakukan pekerjaan besar, kecuali kita tahu Allah akan membalaskan dengan balasan juga yang luar biasa besar. Yakni, perjuangan geutanyoe dalam dunia nyoe yang sebenarnya adalah berjuang membebaskan diri daripada neraka Allah. Bukan perjuangan menyelamatkan kehidupan duniawi semata, berjuang melawan kemiskinan, berjuang melawan putra nan kelaparan, berjuang melawan kehancuran dunia, itu hanya perjuangan, boleh dikatakan hanya kepura-puraan. Tapi perjuangan yang paling besar adalah perjuangan membebaskan diri daripada kebodohan, dan selanjutnya kita berjuang sekuat tenaga sampai dengan tetesan darah yang terakhir, yaitu membebaskan diri daripada jeratan api neraka pada hari kiamat. Nah, nyang laén Teungku nyan perjuangan pura-pura Teungku. Nah, meusti lagée perjuangan pemilu lusa pura-pura, ya. Hana biet-biet that. Nah, sabab di ureuëng nyang ka geupeubuet nyan bila dum kon biet-biet, na pih nyang biet-biet. Nah, nyoe uroe nyoe tameuleu-leu suara ngat meunang. Kon meunang di donya tok, tapi beumeunang beutrok bak uroe kiamat teungoh. Yang kita butuhkan adalah suara terbanyak nanti pada hari kiamat. Para malaikat dan segenap lat batat kayée batée nyang na dalam dunia nyoe, mereka akan bersaksi di atas keputusan yang akan diberikan oleh Allah kepada geutanyoe bak uroe kiamat. Maka dari sinoelah, siapapun yang pernah hadir ke dunia, maka ingat, nyoe geutanyoe nyang trok u donya uroe nyoe bék tuwoe teuh. Nyoe keuh geutanyoe singoh nyang wajéb ikot mahkamah Allah. Lôn ulang sigoe treuk, karena watée tanyoe trok singkat padat. Tapeugah haba uroe nyoe dalam lembaga dayah dikeue mahaguru. Nyoe ureuëng nyoe mak mandum gurée-gurée lôn. Meunyoe Abi Nas, meunyoe Abi, ataupun kamoe meuhôi jameun Teungku di Tualang. Karena beliau gampông di Tualang Cut, nyai lôn yah. Ayah watée di dayah, ayah rohani serta pernah menjadikan diri beliau, artinya hadir dalam udeb lôn sebagai ayah jasmani. Sabab lôn teungoh lôn beuet jameun di Mudi meuninggai ayah. Ha, kira-kira meuhana salah bak thon 2000, aléh 2002, ayah lôn neuriwang dalam kehendak Allah Subhanahu wa Taala, artinya geukeubah kamoe dalam donya, adik-adik dalam keadaan ubit-ubit. Alhamdulillah, mandum na dalam dayah watée nyan, walaupun ayah lôn sidroe pegawai negeri, beliau guru sikula, tetapi kamoe bandum ban peuet hana meusidroe pih nyang neusambong sikula. Lôn aneuëk nyang peurtama, adék lôn lhée droe di miyueb lôn, mandum neukeubah dalam dayah. Nyang lôn neupeugah watée ayah lôn ka meuninggai, salah sidroe ureuëng syik lôn peungganti ureuëng syik watée di dayah, watée inoe dalam donya nyoe bak lôn jak u dayah adalah Teungku Nas Tualang. Pakon jeuet keu ureuëng syik droe Nabi, kamoe meumagun watée nyan, hai tanyoe aneuëk miet-miet, aneuëk miet cut-cut, ilôn na pak cik i dayah, i dayah Mudi, Abi Nas Jinie. Bilik Abi Nas dengan bilik Abi di Tualang Cut meusampéng-sampéng. Bak ujong bilik Abi Nas, blah noe bilik Abi di Tualang. Saboh gang nyang sama cit. Bilik Abi geutanyoe bersama, meunyo kamoe kheun Abu di Peureulak ataupun Abu P. Ha, kema Abu. Ha? Ha, nyang kupayoe droe ni dari dulu. Ha, jadi, kamoe di Mudi meuhôi beliau Abu P. Arti Abu P nyan Abu Peureulak. Memang gampông geuhnyan di Peureulak. Beliau adalah gurée meuulang lôn. Ha, watée treun beuet kadang-kadang, watée meuulang-ulang kamoe cém-cém, ha, beliau peungon-peungon. Ha, abang sekaligus guru. Jadi ngon Abi di Tualang, ha, lôn magun salah sidroe ngon anggota bak tông lôn, ureuëng Tualang Cut cit, Teungku Abu Bakar. Ha, Teungku Abu Bakar saboh glah ngon lôn, beliau meuulang teutap bak Abi Nas. Ha, bak Abi di Tualang dan sapat tông. Ha, jadi, óh watée pajoh bu, teumasok nyang lôn pajoh adalah breueh beliau. Makanya sampai dengan hari ini saya tidak akan pernah melupakan kebaikan siapa pun yang pernah hadir dalam udeb lôn. Hanya mampu yang mampu lôn balah uroe nyoe, lôn peugah bak aneuk-aneuk nyoe i dayah, bak yatim piatu, fakir miskin nyang na di Rahul Mudi, lôn catat mandum nan gurée-gurée nyoe nyang pernah hadir dalam udeb lôn. Siapa pun hamba Allah yang pernah hadir neubantu lôn dalam perjuangan jameun, mandum nan ureuëng nyan entah berapa ratus orang, hana lôn tudok jai that ureuëng, lôn tuléh nan bak keureutah, lôn jok keureutah nyan bak awak nyoe i dayah. Sigohlom kameudoa keu droe keuh, sigohlom kameudoa keu ma keu yah keuh, kameudoa keu ureuëng nyoe ilée. Pakon, nyoe meunyo hana ureuëng nyoe jameun, awak kah hana jeuet keu aneuk lôn. Nyan lôn doktrin. Artinya supaya mereka juga tahu dalam hidup ini kita tidak bisa mempertahankan diri seorang diri. Maka nibak uroe nyoe, kehormatan besar bagi lôn. Lôn peugah haba dikeue ayah, lôn peugah haba dikeue aduen, lôn peugah haba dikeue gurée-gurée. Nyoe uroe nyoe kon buat pidato lôn keunoe. Peue cit, peue jak ikot sidang skripsi. Nah, nyoe meunyo awak kuliah, lôn uroe nyoe sidang skripsi. Nah, lôn peugah haba dikeue Abi di Tualang, lôn peugah haba dikeue Abu di Peureulak dan juga gurée-gurée yang lain. Yang tidak mengurangi rasa hormat ulôn tuan, yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Terima kasih di atas kehadiran daripada pihak Muspika, Bapak Camat, Bapak Danramil yang ikut hadir langsung, dan juga segenap Muspika-Muspika Plus. Nyang Kecamatan Kuala deh, Bagok, pun Nurussalam. Nurussalam, no? Kan Kecamatan Bagok, oh? Bagok, Kecamatan Nurussalam, nah. Nah, kan bèk salah kheun. Nah, sabab na lôn deungoe jameun pidato almarhum Allahumma lahu Teungku Ahmad Dewi, bak kaset lôn deungoe. Até geubri penghormatan lé Teungku Ahmad Dewi, lé keutô geukheun watée nyan. Aléh Brigjen, aléh Mayang. Kepada tokoh masyarakat Sumik geupeugah. Oh, lakée meu'ah Bagok pun. Jadi watée nyan ilôn hana lôn tupat pat Bagok. Geupeugah lé Teungku Ahmad Dewi, Allahumma ghfir lahu, kan sama cit Sumik ngon Bagok. Sumik meuduro, Bagok pih meuduro geupeugah. Mandua idong plueng lam krueng. Teuma tameudoa bèk jeuet keu Sumik ataupun Bagok pajoh hék. Nyan bahasa beliau jameun. Jadi terima kasih pula kepada mandum para dewan guru. Penghormatan ulôn tuan kepada mak dan ayah, muslimin dan muslimat, para tamu undangan, para donatur, para simpatisan, siapa pun yang telah memberikan dukungan bak acara nyoe hingga selesai entrek. Semoga bèk na nyang terkendala dan watée tanyoe taulang sigoe treuk sangat singkat dan benar-benar singkat. Karena watée lôn geubi keu lôn 4 jeuem poh 12 kureueng seuminét. Berarti nyoe na watée 8 minét. Jadi nyoe hana takupaih bak poh 12. Pakon kureueng seuminét, Abi, ya? Seuminét nyan keu doa. Nah, menurut nyan tameudoa lam uroe tadi, gabu-gabu aju. Nah, tameudoa beuneuterimong, ya Allah. Buka. Teungku-teungku bandum, na nyang tinggai keuhormat, bèk dawa treuk, treuk, treuk. Na nyang gohlom meurumpok penghormatan. Kamu nyang na tunyok jaroe keuhormat bupah. Mumang dan teungeut lom dipo. Jadi, beuklam acara bak gurèe, bak abi, inoe i Bagok di, hana lé lôn balek u Jeunieb, takot han trok lôn riwang. Ka keuh beuklam lé acara bak dayah beliau, lôn meuduek-duek siat, lé peugah-peugah haba siat, lôn teubiet dari Bagok beuklam, na rencana payah lôn meurumpok ngon ureueng, lôn woe keudeh u Idi, tanyoe dari Idi langkah keunoe, kon teulat trok mak lôn lakèe meu'ah, sisat. Ha, sisat lôn. Nyoe phon sabab barô trok lôn. Malèe-malèe lôn. Ha, ka jeuet han kujeuet ngieng-ngieng blah nan. Ha, nah. Malèe lôn nyoe barô trok. Dari ka-12 thôn rupa jih umu dayah nyoe, ilôn barô uroe nyoe trok. Watèe peresmian watèe nyan pih, lôn berhalangan, hana bisa lôn langkah, maka uroe nyoe, walaupun tidak terbayar utang semuanya, tetapi semoga abi hana geupeugöt lé masalah keu hana lôn jak-jak keunoe. Nyoe seubeutôi jih kan, kiban tapeugah, lôn tôb ubé teutôb. Watèe neutelepon, neu-WA, geutanyong pajan na watèe, lôn peugah beurangkajan jeuet. Lé ureueng nyang tuléh jadwal lôn, nyang na sajan lôn aneuk miet nyoe, lôn jok nomor HP abi, nyoe abi lôn lakèe meu'ah, awak nyoe na salah ipeugah haba awak nyan. Ha. Jadi lôn jok nomor gobnyan bak awak nyoe. Ka tulông telepon siat, nyoe na neulakèe jadwal. Aléh salah bak ideungoe, aléh pakiban. Hana itelepon-telepon. Neureumpok tegur balek, kiban Nabi na watèe. Rab kupeutreun lam mata meutuwah nyan. Keunoe iwoe ngon LR tu. Teudah lôn peugah, pakon hana kajaweueb sapeue. Putra lé. Nyoe nyang po nomor nyoe pakon hana katelepon balek, keupeue biak tuwoe. Na ka teutoe nyan. Tho biya, yah lôn. Ma biya kulakèe ma. Inoe ka jok watèe. Inoe aju ka telepon, hana watèe beuna. Meunyoe teukeudi hana, kali ata gob ka jok keu gobnyan. Gèt biya, baru na. Ha, teuma meunyoe teukeudi neulakèe malam nyan pih susah cit. Ha, alhamdulillah. Walaupun lagèe neupeugah bunoe, trép ka memang janji-janji hana trok-trok. Alhamdulillah, uroe nyoe ka trok. Ha, dan kehadiran geutanyoe malam uroe nyoe keunoe, semoga benar-benar untuk tahayati, tamaknai wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi geutanyoe neupeugah, "Talabul ilmi faridatun ala muslimin wal muslimati." Nibak uroe nyang mulia nyoe, acara geutanyoe mak, ayah bandum adalah memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat mantong tapeugah, meunyoe uroe nyoe tanyoe dalam dayah, ha, dayah nyang mulia nyoe, tapeugöt maulid sagai gob peugöt cit, tapeugöt acara lagèe ureueng laén nyang peugöt acara, putra tujuan dan maksud tapeugöt maulid sabe-sabe. Hana piôh-piôh, bahkan meunyoe di Aceh meubuleuen-buleuen. Dan pat-pat nyang na ureueng Aceh juga meubuleuen-buleuen na maulid. Artinya dari Rabiul Awal sampai trok Jumadil Akhir, dan bahkan ureueng nyang hana sempat neupeugöt dalam 4 buleuen nyan, na nyang melakukan peringatan maulid, yaitu dalam buleuen Rajab dan buleuen-buleuen laén. Pakon peunteng that Maulid nyoe? Brat peunteng. Peue treuk nyang peunteng nyan, meunyoe uroe nyoe tanyoe mandum masyarakat, nyoe hana sie aneuk miet dayah ilée. Hana sie gurée-gurée nyang memang na lam dayah. Nyoe keu geutanyoe masyarakat lôn keuneuk peugah. Kenapa mesti Maulid itu harus ada dan mesti ada? Ada apa dengan memperingati Maulid Nabi? Rayeuk makna. Peue makna? Meunyoe tanyoe uroe nyoe tapeugét Maulid Nabi Muhammad, berarti geutanyoe mengakui, kita mengakui secara zahir dan batin yang bahwa Nabi Muhammad adalah benar Rasul Allah, benar utusan Allah untuk geuyue selesaikan masalah umat nyang na inoe dalam dunia. Kehadiran Nabi Muhammad dalam dunia ada latar belakang, sebab musabab pakon Allah neujok Nabi Muhammad nabi akhir zaman. Pakon hana lé na nabi lheueh Nabi Muhammad? Nyoe juga pertanyaan-pertanyaan nyoe ka lheueh na bak awai-awai masa, dan sebagai jawaban yang lengkap ada dalam Al-Quran dan juga na dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe teukeudi tatanyong pakon Allah Taala geukirém Nabi Muhammad, na peue geuneuyak jok lé Allah keu geutanyoe? Peue treuk neujok? Lahé Nabi Muhammad, nyan deungoe beugét. Ha, bék peugét mulod gob, peugét mulod geutanyoe, peugét mulod rata sagoe. Tanyoe lagée droe, lagée-lagée asot. Ha, sabab le that tadeungoe wasiat, lagée kajak meunan kawoe. Neupeugah lé Abu meunan-meunan. Ha, nyan teuh tajak bak dakwah, tajak bak ceuramah, tajak bak beuet geuwasiat lé ureuëng nyang tinggai rumoh, ka kajak, ka, nyan lagée kajak meunan kawoe. Ha, ka lagée-lagée that di tanyoe kadang. Tujuan neupeulahé lé Allah, artinya maksud, faedah, hikmah Allah neupeulahé Nabi Muhammad. Allah ingin menitipkan Al-Quran kepada umat manusia yang na dalam dunia. Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, hana Quran. Al-Quran adalah kalamullah, aturan Allah lengkap di dalamnya. Bak soe neujok lé Allah? Bak Nabi Muhammad. Dan mukjizat terbesar yang na bak Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Kenapa Al-Quran dikatakan mukjizat terbesar? Karena berita dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, sebelum dunia ini diciptakan, sampai dengan dunia ini dihancurkan, sampai dengan setelah dunia ini hancur, ada beritanya dalam Al-Quran. Dan dalam Al-Quran neukisahkan lé Allah dari awal penciptaan dunia, neupeuna lé Allah, hingga dengan penciptaan apa saja yang ada di dalamnya. Nyoe hana lam kitab laén. Meunyoe teukeudi tajak buka kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, tajak buka suhuf, artinya lembaran-lembaran perintah yang neujok lé Allah Taala kepada nabi-nabi. Ha, lagée suhuf yang na bak Nabi Ibrahim. Paléng-paléng cuman padum-padum boh poin, beda dengan yang na bak Nabi Muhammad. Allah neupeulahé Nabi Muhammad, geuneuk bri thée lé Allah. Peue treuk pemberitahuan Allah, "Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Allah neuneuk angkat martabat, pangkat umat Nabi Muhammad dalam dunia nyoe. Sehingga Allah neupeugah, "Wahai Muhammad, lôn peugah bak gata, kuntum khairun ummah." Kamu, wahai Muhammad, beserta umatmu, aku khabarkan kepadamu, kalian adalah sebaik-baik golongan. Nyoe kepada mak dan yah nyang na aneuk di dayah. Bék neupiké treuk nyoe hana rôh ureuëng droeneuh. Nyoe tapeugah haba tajam-tajam watée singkat. Uku ka trok ko. Kiban caranya? Ngeupah siminèt tu. Kira aku poh padu tapi. Sabab nyoe watée nyang geubi kana bubi awak nyoe peugah balu. Abi ya poh 12 pah ka treun. Uroe tadi pruet deuh dari bulan beungoh na bu. Kan droeneuh tok hana pajoh bu sama. Poh padu. Poh sa. Gawat lah. Anak pun. Nyan puasa. Tapi hana seureupa patéh tu. Hana habéh, hana puasa gitu. Nyang hana puasa je tu. Habéh teh bukan. Sabab Nabi wa boh habéh teh. Wahai Muhammad, gata adalah umat terbaik yang aku hadirkan ke dunia. Ukhrijat linnas, dari phon lôn peuna Adam hingga dengan Nabi Isa beserta manusia nyang na bak watée nyan, Muhammad nyang terbaik umat gata. Lôn ulang lagée treuk, kepada ayah nyang ka na aneuëk, kepada mak nyang na aneuëk inong dan agam, kepada adoe-adoe lôn nyang na dalam dayah nyoe, wabil khusus nyang na di sinoe, dan kepada mandum geutanyoe aneuëk dayah, aneuëk santri nyang sedang tapeulajari syariat Allah bak dayah-dayah nyang laén, dan kepada mandum gurée-gurée. Nah, agak buet bunyi. Oh, hana jadi. Ah, keunan, keunan, keunan. Ah, nyan neupeuduek kan bék ié teuh neuphom ju ilée bék gak ngieng ateueh bu, ureuëng mandum ka beh deuk. Ah, neusilak ija neuculok u yup bék deungoe. Nyan hana geungieng kan, teungoh tapeugah haba tinggai geukeumpeuen tu. Cit tarék nyan baju, ngat lôt. Ha, ka lé. Neutôp beugét bék thu. Ka. Geutanyoe nyoe, Allah Taala nyang peugah, meunyoe han tatueng salah droe. Khairul ummah, kalian adalah manusia terbaik, ukhrijat linnas. Wahai Muhammad, hana nyang laén nyang leubeh gét keucuali umat gata nyang lôn peujak keunoe donya. Nabi geutanyoe hireuen nyan Syama'un Al-Ghazi. Syama'un Al-Ghazi geumuprang, geupoh kafé, geulawan Yahudi dari phon gobnyan lebih baik daripada beribadah daripada 1000 buleuen. Geutanyoe tanyong lé Rasulullah, "Wahai Allah, alasan peue ya Allah umat lôn neupeugah paleng gét? Teutapi watée kamoe deungoe, kamoe kalon-kalon, ya Allah, umat nabi-nabi laén sempat bermunajat kepada Allah secara pribadi, 'Wahai Allah, jadikan daku umur yang panjang, berikan kesempatan kepadaku, wahai Allah,' meunyoe lagée nyan droeneuh neupeumulia umat." Hana soe jak patéh, Teungku. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Allah Taala neupeugah, "Jadikan Muhammad itu teladan dalam hidupmu sampai ngon maté." Kita tertipu dengan berita yang telah diberikan kepada geutanyoe, nyang ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, sedangkan geutanyoe hana tapeugét persiapan diri. Muhammad nyoe nyang susah. Kiban nyang geukheun ureuëng harab Allah neupeugah dalam Al-Qur'an bak ayat nyang laén bak surat Kahfi, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shalih." Lalu tugaih gata, hai manusia, "Falya'mal amalan shaliha." Kerjakan amal yang baik-baik saja. Jangan pernah engkau melakukan kejahatan karena nyan pelanggaran nyang lôn. Jadi nyoe mata uroe tarék ju-ju, hai lôn sayang-sayang keu ureuëng droeneuh. Ha, meusti teukeudi neupeugah abi, abi trép-trép that neupeugah abai droeneuh mangat ya reulu. Nyang tinoe beda dua teuh. Ha, droeneuh saboh tenda ramé-ramé, lôn saboh tenda sidroe. Oh, lheueh nyan akai pih hai tem gét-gét. Ha, keudang nyang lé ureuëng nyoe bak lôn, abi akiban peundapat droeneuh keu awak Rohingya. Ilôn lawét nyoe hana kupike lé keu Rohingya, sabab nyoe bak kurasa-rasa droe-droe ku karab jeuet keu Rohingya. Islam, meunyoe peureulée beumaté dalam Islam, beuyo tanyoe keu Allah. Kiban cara tapeuyô droe keu Allah, dan keupeue tajak peuyô droe keu Allah? Allah geujaweueb dalam Al-Qur'an, "Na katukon manusia kuyue peuyô droe gata keu Lôn. Bék hék that udeb gata lam donya. Donya nyoe si hana göt, Teungku. Beutôi-beutôi hana göt lam donya. Tapi donya nyoe lam ceulam." Kujak sampoe trok u likot, kusilak luweue bunoe trok keudeh, payah silak luweue. Ruwah. Meunyoe lagée nyoe lampôh dayah tapeubuet. Nyoe, Bang. Nyoe, Bang, neupeugah Bapak Dandi. Ni jak peugah bilék saboh gotong royong. ABRI masuk desa baru jih. Uroe jih na ABRI masuk desa. Koh ju bak kayèe barang-barang kapat nyang toe-toe binéh jalan nyang toe. Bangsa Islam. Bangsa na Tuhan di dalam dunia. Ureueng Aceh, ureueng nyang na pimpinan. Dan ureueng Aceh nyan han ka tuho meupeugah. Tajak bak keuchik geuyue peugah bak mukim, tajak bak mukim geuyue peutrok bak camat, tajak bak camat geuyue peugah bak bupati, tapeugah bupati geuyue peugah bak gubernur, tapeugah bak gubernur geuyue peugah bak saboh ka gadôh agama han sah, gata geukeubah dalam neuraka. Nyan gara-gara na hadih Teungku, awwaluddin ma'rifatullah. Turi Allah ilèe. Sabab donya nyoe hamba lhèe lagèe rumoh. Nyan nyang geuseuéh rata kama ka meuninggai. Han geureumpok. Susah sih. Pakon susah, Allah neucabut ketenangan. Ma'isyatan dhankan, Aku cabut ketenangan dalam jiwamu. Pakon geucabut lé Allah? Karena kehidupan geutanyoe kosong daripada. Lagèe hana seutia bayang lam uroe tarek, meunan keuh donya nyoe hai meuseutia ngon geutanyoe. Nyang nan bayang bèk ilèe tapeugah ini jak peungon geutanyoe sampoe ngon uroe kiamat, sampoe ngon taéh dalam kuburan, óh watèe mata uroe ilop u barat, kaméng. Meukaméng pih na susah hai teugrah hai klik ubé. Nyang nan donya susah. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe, aulia mantong susah geuh. Mantong na susah aulia. Tapi susah geuhnyan beda ngon susah geutanyoe. Hai manusia, Allah geupeuna gata dalam donya. Donya nyang na sajan gata, ata gata. Tapi syarat dan keuteuntuan ka lheueh geupeugöt lé Allah. Dunia milék gata, gata kon milék dunia. Kheun Saidina Umar meunan. Ad-dunya, yak peuiteuk-peuiteuk ceue nyang ka lheueh geuceue lé Allah, nyoe Teungku hana keumeunangan bagi geutanyoe. Maka jih, taulang lom, nyoe tanyoe nyoe ureueng wajéb hadir bak uroe kiamat, teumasok lom. Nyoe, gobnyan peureulèe bèk susah uroe kiamat, maka gobnyan han geupeugöt masalah ngon donya. Kiban cara ngat bèk na masalah ngon donya? Beudôh syedara meutuwah bèk lé peutimang bangai, tamong uroe nyoe lam ileumèe agama. Geuteurjeumah, geutafsirkan lé para ulama di ateueh hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Peue neupeugah? Cahaya dunia, ileumèe agama. Dan SMP ka itamong SMA, neutulông peuingat lakoe neusiat. Putra tapeuingat, Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Jahé, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peubeubaih droe gata dan keuluwarga gata daripada apui nuraka. Bèk sampai tanyoe ngon keuluwarga teuh, aneuk-aneuk jeuet keu apui nuraka, meunan neupeugah lé Allah. Maka meulasah sabe tukang peugah, tukang kaco. Pakon ilèe? Geupeugah lé ureueng kan, aneuk yatim kok brok-brok akai. Nyan geungieng aneuk yatim nyoe. Nyan aneuk yatim nyoe, peugah haba kok bingkeng-bingkeng, kan? Ilôn ka peugah bak ayah keu beugöt-göt, ya, nak beuet. Lôn karab trok lakoe. Lôn karab na linto. Tunangan lôn ka neuteurimong, soe peunikah. Ka neupeunikah lôn bèk han sa lôn kupeunikah ureueng. Hanjeuet kupeunikah lôn awak kah ka na aneuk lôn. Adak bak beurangkasoe jeuet ka jeuet hanjeuet. Keucuali idin ayah droe. Ayah nyang jeuet geupeuidin, nyang gèt nyan jeuet geupeubuet keu droe. Wakilah nyang jeuet tayue bak gob, buet nyang jeuet. Oke, lôn aneuk yatim. Pajan ka yatim geuh, ayah lôn beukla meuninggai. Walaupun yah keunalan kawan nyan, ka peugah ju ka meuninggai. Pasti ngon dosa. Patéh uroe kiamat kan sekedar patéh uroe kiamat. Tapi bak uroe kiamat na masalah dum nunggu. Meunyoe tanyoe tameuiman na uroe kiamat, berarti wajéb tameuiman na blang padang mahsyar. Na peumeriksaan, na hisab, na mizan, na syafaat Nabi Muhammad, na tutue sirat. Ureueng takwa han geupeususah lé Allah. Mangat that, ya Rasulullah, mangat. Dudoe geukheun lé sahabat, "Kiban cara, ya Rasulullah, tanyoe teuma tanyoe ngat jeuet ureueng takwa?" Nabi dudoe neujaweueb lam saboh hadis nyang takheun bunoe. Ureueng takwa, ureueng hana masalah lam donya. Min haitsu la yahtasib. Makna wa may yattaqillah. Meutuléh wa may yattaqillah. Peue makna? Ha, meutatari garéh u miyueb, man tafaqahu fi dinillah. Yaj'al lahu makhraja. Jeuet keu makna, kafallahu ma ahammahu. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Karu lôn ngon almarhum Yakub. Nan tukai masalah. Ilôn jameun nyang teubeut mudi di gampông lôn watée buleuen Ramadhan, aneuk miet woe, hai mandum woe gampông. Di gampông lôn, soe-soe nyang woe dayah, lheueh seumayang traweh, geujok mi siat, geuyue peugah haba. Ha, nyang teuka seumayang nyan aurat, teuka pakai lukôm beututôp keueng. Ha, warna lukôm putéh, macam-macam lah. Óh lheueh nyan lôn peugah, tanyoe nyang agam-agam, até taseumayang, nyan peureulée beugöt tutôp aurat. Ha, beututôp aurat, beututôp duôt, beututôp pusat. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe han ék tajaga aurat nyang beutôi, leubeh mangat tapakai ija krông nyan ka teujaga, tapi tapinggang u ateueh pusat. Meunyoe tapakai luweue, berarti luweue nyan tatarek u ateueh pusat. Óh lheueh nyan aneuk bajée tanyoe meunyoe tapakai bajée keumeja, tapeukab beutrok u ateueh, sabab tinjauan aurat ureuëng agam rot ateueh, meunyoe ureuëng inong rot miyueb. Óh lheueh nyan nyang göt, tanyoe ureuëng agam até taseumayang, beuna kupiah, ka hana seuruban beuna kupiah. Pakon? Bék payah kupiah, kupiah peugawée, kupiah guru watée ulée geuh. Até geujak seumayang malam nyan hana geumé kupiah. Watée kupeugah ureuëng agam beuna kupiah, ikhém ureuëng ban saboh meulasah. Kupike lôn pakai ikhém, kutai tantang salah. Lôn pareksa-pareksa ureuëng nyang na ikeue lôn ka geungieng tunong mandum. Yah lôn ka geutikui. Watée lôn teubiet inan nyan hana kubi saleuem lé, kucok mi-mi putéh inan kubeudôh likot kutuléh. Ipeukaru lôn, gara-gara lôn ka malée kah, gara-gara lôn ka malée droe keu beuklam meulasah. Hana lôn sot-sot, ilôn ie mata breb-breb rhot. Malée lôn. Dan kiban lôn, lôn hadapi masalah nyoe. Ayah lôn malée gara-gara lôn, lôn malée gara-gara ayah. Tok gara-gara lôn lé. Ka glah limong lôn neupeubeuet. Ét keu pribadi droe lôn sang adak han sép ka lôn tuoh bacut. Ileumèe tasawuf na geupeurunoe dayah bacut. Ileumèe tauhid na, ileumèe fiqah na. Maka ilôn leubeh hana kuat beuet lé. Keupeue teuma? Daripada kujak beuet, jeuet keu malée ma, jeuet keu malée yah, kuingat. Meunyoe ureuëng droe hana tem ubah akai neuh, meunyoe droe hana tem peugöt, lagée asoe kitab lôn jak beuet, neujak jok lôn u dayah neuyue meurunoe huköm. Watée ka kumeurunoe, geuyue peugah haba geutéh ét na ka jeuet. Peue tra ineuk peugah, meunyoe i rumoh, i asoe rumoh, ceurapée ngon geunteut mandum. Ineuk peugah iyue seumayang ureuëng, yah nyang na geujak u meulasah. Beu-ék iduek lam dayah, tiba-tiba ka jeuet ka iplueng. Dudoe di meungeuluh, kon masalah lam dayah, tapi masalah dalam keuluwarga. Mak ngon yah hana geujak beuet. Ijih até idong meulasah iyue dan baten jih. Meunyoe lam dayah ka geutangani lé gurée. I luwa dayah, droeneuh nyang asoe rumoh beuneutem jak beuet, kareuna neupeugah lé Allah, meunyoe hana tataubat bak bodoh, ureuëng ngon teuntreuk malam, sira duek-duek lam bilék, tilop kita mantong bina keulai. Man tafaqahu fi dinillah. Nyang peureulée taseutôt mantong lam mantong bina, tafaqaha yatafaqahu tafaquhan. Faedah bukon timbangan jih, tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Wa bina'uhu, lé ureuëng droeneuh, ureuëng nyang sayang kepada agama Allah, nyang sayang kepada Rasulullah, hilangkan permusuhan nyang ka lheueh geutanyoe peugöt lawét nyoe. Bék gadoh dawa sagoe nyoe, dawa sagoe jih, saboh gampông, saboh jurông ka tan tapeugah haba. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Dalam baiat geutanyoe, dalam baiat, syahadat jameun ka lheueh geupeurunoe. Walaupun uroe nyoe hana soe kheun-kheun lé, nyang teuh baiat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana." Geupeuapai dari manyak sampai maté. Pakon geupeuapai nyan, trok lam kubu nyan lom geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma dinuka?" Óh lheueh nyan geutanyong lom, "Ma imamuka? Ma kiblatuka? Man ikhwanuka?" Lagée lheueh tasambong syahadat, nyan keuh nyan nyang geutanyong lam kubu. Bék neupike peue laén geutanyong, ata-ata thot. Raditu billahi rabba. Meunyoe tanyoe taridha deungon keuputosan Allah, han ék taridha bak keuputosan Allah, meunyoe geutanyoe hana taturi Allah. Han taturi Allah, meunyoe hana tajak beuet. Bék tapike-pike droe teuh ka jeuet. Nyoe gurée-gurée lôn uroe nyoe geuék beuet, uroe nyoe geujak duek yup tenda, nyoe kon geujak deungoe haba lôn. Geujak amai hadis Nabi, "Man hadara ilal majlisil ilmi." Oh, geujak ék beuet bak lôn, masa Nabi dituala, oleh nyan Nabi dipeureulat. Geujak ék beuet bak lôn, hana mungken. Nyang lôn peugah nyoe ata geupeugah lé ureuëng nyoe bak lôn jameun. Man uroe nyoe ho sit geujak, neuduek neusimak. Kan geujak simak lôn seumeubeuet. Kan lôn jak peubeuet ureuëng nyan ilôn, meunan cit gurée-gurée laén. Geuamai hadis Nabi, "Man hadara ilal majlisil ilmi," siapa saja yang mau hadir bak teumpat ileumé. Nabi peugah, "Wa iza asya, asya saida." Meunyoe tanyoe peureulée seunang dalam donya, Nabi peugah, "Beuseuring gata jak bak majlis ilmu." Meunyoe tatem jak bak majlis ileumé, teuntée saja tanyoe geubri bahagia lé Allah. Kebahagiaan kon bak harta, kon bak keluarga. Bahagia itu ada di jiwa. Siapa yang bisa memberikan? Hanya Allah Subhanahu wa Taala. Susah senang ciptaan Allah, mandua ata nyan geukeubah dalam até. Meunyoe toe ngon Allah geupeuduek seunang, jiôh ngon Allah, maka geutanom keususahan. Nyang ureuëng nyoe geujak ék beuet, "Wa iza mata, mata syahida." Tawoe bak teumpat nyoe maté, geubri pahala syahid lé Allah. Nyoe keupada adék-adék lôn nyang mantong na lam dayah, bék kaplueng-plueng adoe meutuah. Dan mak lôn, ada ayah lôn, abang-abang lôn nyang na lam gampông nyoe. Nyoe dayah, dayah ureuëng droeneuh. Droeneuh nyang ka neujak jok aneuëk keunoe. Nyang gohlom neujak jok, neujak jok. Meunyoe awak nyoe neuharab beumalém, droeneuh beuneutem jak beuet. Paleng kureueng ka han malém, geutanyoe tatuoh aturan nyang na bak aneuëk beuet. Meunyoe hana gagal singoh. Kareuna teungku ureuëng lheueh tapeubeuet i dayah kutret, 15 thon ijok i dayah, trok u gampông han item seumeubeuet, ilôn kutupat rahsia. Pakon treb cupo kujak u dayah adak hana jeuet ku. Thon 91 lôn jak u dayah, lôn woe 2015. 91 lôn teubiet i Jeunieb, lôn jak éh phon u dayah Kuta Krueng. 2 thon leubeh bacut lôn di Kuta Krueng. Dudoe arahan Abu di Kuta. Neupeugah bak Abati, neupeugah bak keuluwarga, lôn neuyue pinah u dayah Samalanga. Kon geupeuteubiet lôn i Kuta Krueng. Kon lôn lakée teubiet. Mungken kareuna lôn aneuk miet, kaco kupinah bacut. I Kuta Krueng peuraturan watée nyan hana that keu. Ha, ilôn watée uroe bui jak bui. Nyan mata kawé langkée sidroe ku. Samsi langkah. Reumbeuet kon bilék kuwoe. Ha, nyan na sendok saboh. Ha, peue nan, na sendok saboh lam keureutah kitab. Reumbeuet kon kuat seumayang duha. Cok sendok jak kueh glang. Nyan sipanyang lueng blang Kuta Krueng, cok uroe kuwoe treuk. Ha, ikab aneuk krueng dua nyoe ka beureh lôn. Ha, walaupun hana pajoh. Hai teungoh manyak lôn. Baru tamat SD, dudoe kareuna ka galak trok dayah, trok keudeh u dayah meuhana treuk sép pamen. Ya wala ék jak beuet, ilôn keu lagée nyan. Ha, hai beuet ék di. Meunyoe teungoh ék beuet, lôn ék beuet, meunyoe teungoh jamaah, lôn jamaah. Até watée istirahat lôn wék-wék keudroe lôn. Kareuna hana lôn tuoh éh tanyoe aneuk miet gampông. Dudoe neupeugah lé Abu, Kalon mi ko? Ha, neupeugah lé Abu buka, woe Mudi. Trok u Mudi, beuet trok Mudi bacut-bacut, uroe nyoe lôn woe. Kana u gampông. Ilôn lôn tupat alasan awak nyoe pakon han item seumeubeuet. Na iduek i dayah 10 thon, iduek i dayah 12 thon. Watée ka lheueh tapeukawen ni, ka han item seumeubeuet. Ka jak meukat keudroe. Ibadah jak meurantau keudroe. Ataupun mi bit that tayue seumeubeuet, jak mita peurumoh bak gampông nyang hana beuet. U Tapanuli meukawen. Pane beuet ideh Tapanuli. Imita cara, pakon. Meunyoe jih seumeubeuet, meumasalah ngon aneuk keumuen itu. Meunyoe jih seumeubeuet meumasalah ngon adoe ipar, ngon aduen ipar, meumasalah ngon ureuëng gampông. Han item seumeubeuet, yoi, timoh masalah. Ladôm aneuk miet han siap dihadapi masalah, nyan keuh jih han item seumeubeuet. Ubé raya rugoe teungku. Lheueh tabloe kitab tapabéh péng tayue intat aneuk u dayah, jih i dayah item seumeubeuet. Trok u gampông kai han item seumeubeuet. Kitab-kitab ithok. Geubeudoh gurée nyang na lam gampông geuundang, geuyue jak u dayah geuyue seumeubeuet. Han item, nan tukon han item, kon hana beureukat ileumé. Ma ngon yah han item peugah haba. Daripada teumeureuka ngon keuluwarga, ka kheueh ibeudôh jih teubiet. Keucewa, cukup keucewa. Ijak beuet iduek i dayah dimulang sampai jeuet ia, alhamdulillah geubri lé Allah. Trok u gampông ileumé nyang ka lheueh geubri lé gurée, nyang ka lheueh neujok lé Allah, rugoe teungku hana pat ipakée. Pakon hana pat ipakée? Dia tidak bisa menghadapi keluarga. Nyoe ka kubuka rahasia bak droeneuh. Seumoga rahasia nyang lôn peugah nyoe neutupat seumeubeuet. Neutimang-timang, neucét-cét. Bék rugoe watée syara meutuah. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyang ka SMP, neujak jok keunoe neujok u dayah. Han cit bilék neupeugét bilék. Bilék peue tapeugét abiya asai ka na pat jiéh mantong. Ha, ataupun meunoe mi hana péng ngon neupeugét laén, neulhok kama jih rumoh neumé keunoe. Jih ka iéh inoe. Hana itoh magun neujak jok beu, ka hana neujak jok keu gob ka aneuk neuh. Ha, imanoe inoe i dayah, dumpeue imanoe inoe, imanoe i dayah. Ijak sikula ka na inoe i dayah. Meunyoe tanyoe han tatem peurunoe aneuk uroe nyoe, reuloh tanyoe singoh donya akhirat. Nabi ka lheueh neupeugah, wajéb peuturi Allah bak aneuk, wajéb peuturi Nabi bak aneuk. Meunyoe hana tajak jok beuet kiban cara tapeuturi. Óh lheueh nyan geuyue peurunoe keu aneuk meunurot zameun. "Allimu auladakum li zamanihim." Kapeurunoe aneuk keu meunurot watée droe. Nyang jipeureulée lé aneuk geutanyoe uroe nyoe peue? Nyan nyang tapeurunoe beuseusuai ngon syariat. Pakon Nabi geuyue peurunoe? Nabi kan ka hana geumudeb bak 2023 kan? Leubeh-leubeh 2024 hana geumudeb Nabi. Nabi ka jameun kan wafeuet ubak Allah, tapi Nabi ka lheueh geukeubah peusan, "Allimu auladakum li zamanihim." Didik anakmu untuk zaman mereka, bukan zamanmu. "Li'annahum ya'ishuna fi zamanihim ghaira zamanikum." Karena anakmu itu nanti akan hidup pada masanya, bukan pada masamu sekarang. Meunyoe hana tapeurunoe teungku, nyoe HP nyoe ukeue canggih laju-laju. Ubena keujahatan dan keubaikan meusapat dalam HP. Na neutuoh donya, nyoe ka HP nyoe uroe nyoe donya. Lam donya nyoe na gét, na brok. Lam HP nyoe na syeuruga, na neuraka. Nabi geupeusan, syeuruga ngon neuraka peumeukleh bak aneuk gata bék balot-balot. Cok aneuk jak jok u dayah, peutimang awak nyoe beujeuet keupada hamba Allah. Óh lheueh nyan meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, lôn sikrek sagai lôn peugah. Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman," aku dihadirkan ke dunia, tugasku untuk mengajari umat manusia supaya dia paham dengan agama. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, bunoe neupeugah lé Abi, até geuék protokol keunoe, meunyoe gohlom trok poh 1, hanjeuet treun, nyoe ka trok. Nah, geujak geuamanah bunoe, meunyoe hana trok poh 1, hanjeuet treun. Ka hana kutreun-treun. Nah, nyoe ka trok poh 1 kureueng 2 minét. Beuet jaroe tameudoa ngon tawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wal Rukni wal Maqam, abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam. Tahiyyatan wa salama. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Khalisna wa ajirna wa walidaina wa ustadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakati nabika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wa ahlikil kafarata wal yahudin. Ya Jabbar ya Qahar ya Zal Batshi Syadid. Khudh haqqana wa haqqal muslimin. ممن ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا وإخواننا من المسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا وإخواننا مسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم الكافرين، واهدنا ونجنا من القوم المشركين، واهدنا ونجنا من القوم اليهود، واهدنا ونجنا من القوم الإسرائيليين، واهدنا ونجنا من القوم المرتدين، واهدنا ونجنا من القوم المنافقين، واهدنا ونجنا من القوم المبتدعين، واهدنا ونجنا من القوم الجاهلين، واهدنا ونجنا من القوم الحاسدين، واهدنا ونجنا من القوم الباخلين، واهدنا ونجنا من القوم الساحرين، واهدنا ونجنا من الشيطان الرجيم وجنوده وعمله ووليه يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، وخليفة في أولادنا، وخليفة في أموالنا، وخليفة في أهل بيوتنا وبلدنا هذا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء إلى أمة معنا. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Nyang terakhir, bèk tinggai-tinggai seumayang. Nah, karena Nabi neupeugah ureueng hana seumayang han geuakui umat. Nabi neupeugah, "من ترك الصلاة عامدا فقد برئ ذمة محمد يوم القيامة." Barangkasoe mantong hamba Allah umat lôn lam donya han item seumayang, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb, peugah lé Rasulullah. Berarti Nabi han geutem meurumpok, adak tanyoe uroe nyoe tajak bak Maulud, adak tanyoe uroe nyoe tapeugah droe Islam, tapeugah umat Nabi Muhammad, meunyo han tatem seumayang lima watèe, uroe kiamat hana meurumpok ngon Nabi. Meunyo Nabi hana meurumpok, ngon soe taneuk meurumpok cara meutuah? Nyang ka tinggai seumayang neusaba. Nyang keudua, beuneutem jak beuet. Udeb dayah nyoe ngon udeb majelis taklim. Meunyo ramé majelis taklim, maka akan ramé ureueng lam dayah. Karena nyawöng dayah adalah majelis taklim. Meunan lôn deungoe neupeugah lé Abu di Kuta Krueng. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.